bono mogaka ngwa kwanda igoro yoborogi Wane konyoru muntu abantu mbali nga bakuminyoka kutuko world over. You know, people to scare others. Ekero bwate ndamwamu uchumi yenda orocha abana bagosoma butuko kwari yenjera kobakanya tutageti basome ndamwamu tu kwenda kwaruta maroba gochie ikwere ndigoro bate moroginali sikago usatebe ngani ndamwamu psychological warfare. It is purely psychology. Muntu tayora akogosei nagokorere kinda agokorere ba minto akuna lakini nabogokora ibintu biragosa omuntu ebintu ebikogosa omuntu nakobeke esiato esierikia omuntu maete nabokorenge moniki omuntu arengerete lakini buya esiato ebyo nabokonyerusia nakende nkeyo. But you know it affects the mind psychologically ngankorogunde ebintu n'abantu ababwate powers yekigete kuna bibiriri nabo bagokubikira and you know enda mwamu ya so into such things bon beyonce piekero kubyochogani byareta mabaya tokora gusira. All right. Most people in our community bakoro kwa borogi mbamanyiti na no borogi ninki buchabya yebo. Let's agree with that. Na ndi tiga abantu batie kunya gosarie erieterie community abagusinga na barogituli community yetabwate bantu bangenchende community yo